Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang masih di bab apa kenane mujahadah nggih. Mujahadah di hadis hadis nomor berapa? Nomor 14 nggih. Tapi nek Riyadhus Shalihinnya hadis nomor 108. Tapi nek bab mujahadah ning hadis nomor 14. Masih membahas tentang mujahadah. Di sini kita kemarin yang terakhir kita baca belum diterangkan nggih, yakni masalah orang yang panjang umurnya dan nopo baik amalnya nggih. Ar-Rabi' asyara utawi hadis kang nomor pira? 14. An Abi Sofwana den riwayatake saking Abu Sofwan yakni Abdullah bin Busr al-Aslami radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Sofwan. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi pripun? Ngendikane khairun nasi utawi luweh bagus-baguse manusa iku man wong tola kang dawa apa umuruhu umure man wa hasuna lan bagus apa amaluhu amale man. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Jadi wong sing paling apik terus Nabi wong sing dawa umure bagus amale. Nggih. Dawa umure bagus amale. Lah mulane sing jadi masalah di sini nggih termasuk apa para ulama juga membahas nggih. Maksude dawa umure niku piye? Nggih. Itu ada beberapa makna ya ulama yang jelas yang sepakat ulama itu ada sekitar 2 atau 3 makna ya. Jadi makna yang pertama adalah maknanya barokah. Jadi umur itu barokah, umur sedikit bisa untuk amal yang banyak. Ya, dengan umur sedikit bisa amal yang banyak, itu makna yang pertama. Makna yang kedua memang diperpanjang beneran. Artinya apa diperpanjang misalnya dari 80 sampai 70 beneran itu jumhur ulama pendapat jumhur ulama niku berpendapat bisa berubah dari durasi panjangnya. Tapi terus yang bener nanti wong bertentangan antara hadis mbek Al-Qur'an juga nggih. Neng Al-Qur'an kan juga bertentangan, neng hadis juga bikat birizki wa ajalihi juga kan. Piye Pak? Iso mundhak atau mboten umure tiyang niku? Kan ngono. Misale bikat birizkihi ketika neng rahim dicatet iku misale dicatet 80 iso mundhak dadi 70 napa mboten? Kan ngoten. Pertanyaane nggih. Jadi para ulama nggih, jumhur berarti mboten sedaya nggih, enten sing mboten sepakat nggih. Jumhur ulama mengatakan bisa. Bisa dari sisi durasi bisa nggih. Keterangannya piye apa enggak bertentangan dengan ayat Al-Qur'an juga nggih. Bahwa di dalam Al-Qur'an juga dijelaskan nek wis tipe ajale gak iso diajono, gak iso diundurno ngoten nggih. Jadi niku montor keterangannya jadi para ulama kita menerangkan bahwa bisa dua-duanya itu sebenarnya ditinjau dari 2 sisi. Dari sisi syariat bisa dua-duanya tapi secara hakiki tidak bisa, Pak. Secara hakiki tidak bisa. Karena catatan Allah itu ada 2 bentuk catatan. Catatan pertama di Lauh Mahfuz itu tidak bisa dirubah. Catatan kedua catatan di tangan malaikat. Jadi yang malaikat iso berubah, Pak. Mergo apa? Rahasia kematian itu diberikan kepada malaikat itu tidak kepastian. Karena apa? Yang tahu kematian hanya Allah Subhanahu wa taala. Malaikat gak ngerti, Pak. Malaikat gak ngerti. Catatannya itu hanya spekulasi. Artinya ngene. Malaikat dicatat nek wong iki sregep silaturahim umure samene nek gak sregep umure sakmene. Catatannya ngoten. Wong iki nek malas kerja kan ngono. Utawa wong iki nek senengane minum-minuman keras umure sakmene nek gak umure sakmene iku catatan di malaikat. Yakni catatan sing diketahui malaikat. Mulane malaikat iki gak roh pasti. Mulane seandainya pun apa iku ana jin setan sing nyolong berita kanggone malaikat iku gak konkret, Pak. Mulane ana dukun bedhe dikira mati sakmene ternyata gak mati, Pak. Mergo iku mang spekulasi tesih. Tapi nek sing di sisi Allah iku abadi dan itu pasti bener. Mulane malaikat apa iku setane nyolong kanggone malaikat pun kadang ya ketipu mergo ning kono isih spekulasi.
Jadi catatannya ono kalih niku sing kenggone Allah mboten saged. Tapi secara hakikat iku ulama untuk menyatukan menyatukan bahwa antara hadis dan Al-Qur'an itu tidak bertentangan. Ketika ada ungkapan bahwa umur itu tidak bisa dikurangi dan bisa ditambah itu secara hakikat, secara hakiki tidak bisa. Nek wis wayahe mati ya mati, nek urung wayahe mati diapa-apano nggih mboten mati. Tapi secara syariat ketika ada hadis-hadis yang menerangkan bahwa misalnya silaturahim bisa nambah umur, itu bisa hanya catatan malaikat saja. Dan padahal hakikate mboten. Catatan malaikat saja. Koyoke kontradiktif tapi niku mboten. Jadi secara syariat saja ben napa iku untuk memberi semangat orang untuk berbuat kebaikan. Nih, ben didawakno umur. Tapi nek yang ditekankan oleh para ulama pun sebenarnya makna yang pertama yakni apa barokah umur. Nek barokah itu pasti tambah, Pak. Yakni apa? Wong panjang umure yakni barokah umure. Kaya Imam An-Nawawi ku umure 40 sekitar 45 tahun mboten krentu. Tapi umumnya wong muni 40 nggih. Sing roji insyaallah mboten krentu 45, mboten 40 pas nggih. Pokoke sekitaran 40-an lah. Jadi umur 40 wis ngarang kitab sakmene termasuk kitab iki sing dikaji di seluruh dunia. Kitab Riyadhus Shalihin seluruh dunia lho, mboten teng Indonesia mawon, di seluruh dunia, ning Amerika ono, ning Eropa ono, ning India ono, ning endi-endi wonten niku kitab Riyadhus Shalihin niku. Dan beliau umur 40 wis ngarang kitab Majmu' iku ambane sak menten, Pak, sekitar sak menten, Pak, cara dijejer, Pak. Iku tulisan Arab cilik-cilik lho sampeyan. Nek diterjemah kok piro niku. Lho, niku lah meskipun umur 40 tahun secara durasi pendek pada hakikatnya itu umurnya panjang. Lah iki lah yang ditekankan oleh para ulama sebenarnya ning nggone iki. Sampeyan aja merhatekno tambah maune 70 malah aja gak usah merhatekno kuwi minta Allah barokah saja. Yang paling penting itu panjang umur maksudnya ya barokah niku sing paling inti. Paling inti barokah ini kupuloh dawa umur mboten barokah. Jadi ning kono napa iku mau dipanjangkan yakni barokah. Jadi sampean waktu sithik iso entuk ilmu akeh, waktu sithik cara mergawe entuk bondo akeh misalnya sediluk tok wis selesai masalah iku jenenge umur barokah, umur panjang. Jadi Imam Nawawi ngantek sakmono kaya umpama jenengan iki dikeki umur 200 tahun, iso enggak nyaingi karangane Imam Nawawi sing sakmono niku mau. Meskipun sampean umur 200 tahun dibanding umur Imam Nawawi 45 tahun nggih, iku secara hakikat iku sampean umure isih dawa umure Imam An-Nawawi. Mergo sesuatu yang tidak bisa dikerjakan orang dalam waktu singkat dia bisa mengerjakan dalam waktu singkat. Harusnya dia umurnya beratus-ratus tahun untuk mengarang segitu banyaknya itu nek cara normal kan wonten. Sehingga waktunya digawe barokah, umurnya digawe barokah Allah seharusnya sampai mungkin 500 tahun lagi selesai nulis kitab, hanya 45 tahun selesai ngarang kitab. Luar biasa toh. Iku maknane. Termasuk maknane meneh dia itu orang yang umurnya panjang itu dia banyak berbuat kebaikan. Mulane ning gone hadis-hadis kan akeh toh bahwa nek pengen umurnya panjang gak mung silaturahim tok, Pak. Banyak berbuat kebaikan. Enggak silaturahim tok, intinya itu semua kebaikan bukan silaturahim saja. Di hadis riwayat Imam Tirmidzi ku banyak berbuat kebaikan. Jadi enggak silaturahim tok. Jadi nek sampean banyak berbuat kebaikan itulah umurnya panjang karena tidak ada waktu yang kosong. Intinya di situ. Nah, kita itu jangan sampai ada waktu kosong, jangan sampai ada waktu luang nganggur tanpa zikir, terutama tanpa zikir. Kerjolah yo zikir yo diniati juga. Itu intinya umur panjang. Jadi gak ono kontradiktif iku asline. Pada hakikatnya tetap Allah tidak merubah yang catatan di Lauh Mahfuz nih. Mergo ning kono kan termasuk ning gone Syarah Arba'in kan juga diterangkan juga nggih. Diterangkan ning Syarah Arba'in niku lantamu tanafsun hatta tastakmila rizqaha. Jiwa tidak akan mati kecuali telah habis rezekinya angger wis entek nggih mati. Jadi rezeki iku mengiringi ajal. Jadi ketika rezekine entek dene ya mati. Jadi ulama ngono nerangno. Jadi jangan sampai itu terjadi kontradiksi. Nek wong ngarani ajal gak kena diundur, gak kena dijono ya secara hakikat. Nek sing muni kena jute silaturahim nambah umur iku berarti secara syariat ngoten. Secara hakikat, secara hakiki itu sebenarnya tidak berubah, tapi secara syariat yang tertulis, yang diketahui malaikat bisa berubah. Ngono pasti malaikat dicolong karo
Sinten? Kalau karo setan yang munggah tumpuk-tumpuk itu bener terus dukun kadang bener kadang salah niku. Bon.